Եկեր ենք Գառնի տաճարը, Հայաստան, մեր հնդիկ հիւրերին հետ, որ տեսնենք ինչ ստեղծեցին հոս 2000 տարի առաջ հռոմայացիները։ We are here at Garni Temple with our friends from India. This temple was built about 2,000 years ago by the Romans. It's very beautiful. There's lots of snow. It's freezing. I'm frozen already. Շատ ցուրտ է, հոս է Մարիամը։ Բարև, Մարիամ։ Հնդիկները հոն են։ Our Indian friends are taking selfies and pictures of this tourist attraction. So we know that this was built by the Romans, but we pray to Jesus here. Մենք գիտենք, ատ աթեիստները սարքեցին աս տաճարը, բայց մենք մտանք մէջը եւ Յիսուսին անունով աղօթեցի ես, որ փառք տամ մեր Տէր Փրկիչին։ Ինչու չէ, ուր կ'ուզես եղիր, ուր որ երկու կամ երեք հոգի հաւաքուած է Յիսուսին անունով, Տէրը հոն ներկայ է։ So when we entered the temple, I prayed in Jesus' name so that the Lord will bless Armenia. Jesus said, "Wherever two or three are gathered in my name, I am there among them." Have a wonderful day, my friends. If you come here, dress warm. It's extremely cold and we're freezing. Հոս ով որ հասնի, պէտք է տաք հագնի շորերը, շատ պաղ է, ցուրտ է, մինուս է, սառեցանք։ Առայժմ մինչեւ յաջորդ անգամ Յիսուս օրհնէ ձեր բոլորին։ May Jesus bless you, my friends.